Manabi ka'dinto bâdâ kabulâ alako sèttong dhusa, maka ka'dinto neng è atèna bâdâ titik celleng. Ètorot, ta' nyo'on sapora, jân celleng, jân celleng, jân celleng, jân celleng, sampè' notopè dâ' ka atè. Katèpa notopè dâ' ka atè, nèka èkoca' al-qasiyatu qulubuhum. Atèna nèka ghâli. La ta' tao. Sampè' matè orèng ta' èghâressa. Allah. قال الإمام السيوطي رحمه الله ونفعنا والمسلمين بعلومه الحديث 58 بعد 500. إذا حاك في نفسك شيء فدعه. حاك، yakni اختلج، اضطرب، قلق. Arassa ta' nyaman. Ta' tennang. في نفسك, è dâlem abâ'na bâ'na, yakni è dâlem atèna bâ'na. شيء, ponapa sèttong-sèttong, فدعه, maka anèngghâlâ sampèyan hu dâ' ka ka'dissa' syai'. Dhâbuna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "البر حسن الخلق، والإثم ما حاك في نفسك وكرهت أن يطلع عليه الناس." Atau أن يطلع إليه الناس. Kabhâghusân jiyâ, البر jârèya حسن الخلق. Bhâghussa akhlak. Akhlak dâ' Allah, akhlak dâ' manossa, akhlak dâ' ka sakabbhiyânna orèng-orèng sè bâdâ sekitar atau bhârâng-bhârâng, bahkan makhluk-makhluk sè laèn sè bâdâ neng sekitar. الإثم ما حاك في نفسك. Kalakowan ta' bhendher jârèya pastè ta' nyaman dâ' ka pèkkèran. Dâremma buktèna? Tadâ' sèttong orèng pun lamon ngèco'a, pertama kali ngèco' mastè posang, atolè kanan, atolè bârâ', atolè ghi' bârâ' ngatèla' lagi pas anu bâlè semacam. Deg-degan ka atè. ما حاك في نفسك. حاك في نفسك. Oh, mon la kellas kakap, ngala'a sandal neng è masjid, la ta' lè-tolè. La tadâ' apa-apa, ta' santai. Nèka èkoca'aghi ران على قلوبهم. Sèttong kama'siyatan nèka, إذا أذنب العبد ذنبا. Manabi ka'dinto bâdâ kabulâ alako sèttong dhusa, maka ka'dinto neng è atèna bâdâ titik celleng. Ètorot, ta' nyo'on sapora, jân celleng, jân celleng, jân celleng, jân celleng, sampè' notopè dâ' ka atè. Katèpa notopè dâ' ka atè, nèka èkoca' القاسية قلوبهم. Atèna nèka ghâli. La ta' tao. Sampè' matè orèng ta' èghâressa. Allah. Apa jârèya? Hewan, bânnè manossa, pon. Hewan, pon. Ini manossa ka'dinto èkoca' حيوان ناطق. Hewan, eppas padâ bân hewan. Terro binèya, iyâ la padâ bân hewan. Ngakan kennyang, ta' osa alako, iyâ la padâ bân hewan. Eppas. Sè abhidhâ'aghi manossa bân hewan karo akal, ya. Logika, dapat berpikir. Ketika orèng la pola ka'dinto hewan, bahkan أضل من الأنعام, dhâbuna Allah. Lebih sesat daripada hewan. Lebih sesat. Maka è ka'dinto èjellassaghi, فدعه, tinggal, jhâ' kalako. اتركه، لأن الله تعالى فطر عباده على السكون إلى الحق والنفور من الباطل. Karena pada dasarnya, setiap manossa ka'dinto bi' Allah èparassa nyaman. Adhu, engko' pèssè sakonè' kèng cè' tennengnga odi' rassa. Bânnè ollè neng ngèco'. Kaulâ saomor-omor èberri' orèng ètto' pèssè. Kecuali ghi' bâkto neng è Mekka, ollè alako dhibi'. Narèma gaji pertama ngetter. Ngetter arapa? Senneng luar biasa. Hasèlla pello konèng. Hasèlla pello konèng. Ghi' sakalè. Nèka èkoca' tennang. السكون إلى الحق. Ha mim, riwayat Imam Ahmad, ha ba, Ibnu Hibban, kaf, Imam Hakim, an Abi Umamah, jayyidul isnad.